Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Tahal Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah alaina hikmatak wa ansyur alaina rahmatak waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha syi'ta sahla ya karim. Allahumma akrimna binuril fahm wa akhrijna min dhulumatil wahm. Waftah alaina futuhal arifin birahmatika ya arhamar rahimin. Qala sayyiduna al-imam As-Sayyid Ahmad Ar-Rifa'i Al-Kabir radhiyallahu ta'ala anhu. Wa nafa'ana bi'ulumihi wa ulumikum wa ulumi sa'iris salihin. Amin. Asy-syuhada'u ahya'un. Dhinèng orèng-orèng sè matè syahid ka'dinto ahya'un, orèng-orèng sè odi'. È dhâlem Al-Qur'an, Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Wa la tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata, bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun." Kalian jangan mengira orang yang mati syahid itu sebagai orang yang mati, tapi mereka hidup dan diberi rizki di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik syahidnya. Yang dimaksud adalah syahid fid dunya wal akhirah, atau syahid akhirat, yang tidak termasuk syahid fid dunya. Syahid fid dunya ka'dinto orèng matè syahid neng peperangan, tapè niatta ta' karna Allah. Rogina rogi. Mati di, gugur di medan peperangan, tapè niatta bânnè karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhâng karna jabatan, kadhâng karna ngèmpo'a pèssè, bân lain semacamnya selain Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto syahid fid dunya. Sè maksod syahid fid dunya, sadhâjâna orèng mengakui bahwa dia mati syahid, tapi tidak diakui di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sami sareng orèng-orèng ghu'-lagghu' sè adebat ka Ghustè Allah neng è akhèrat, arassa bânnya' amal neng è dhunnya, malaèkat menunggu jhughân karna malaèkat narèma parènta jârèya ta' osa berri' sowarghâ jârèya. Bahkan, naudzubillah, berri' sè sabhâligghâ. Abdhina andi' catetan ka'dinto amal. Solat abdhina bânnya', powasa abdhina bânnya', sadhâka abdhina bânnya'. Sèttong dhâbu dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Bâ'ân alako jârèya ta' karna engko' sama sakalè. Bân engko' èbâghi, bâ'ân karna terro pangkat, bân engko' èbâghi è dhunnya ka bâ'ân. Bâ'ân terro kaaleman ka orèng, bân engko' la èbâghi neng è dhunnya ka bâ'ân. Bâ'ân terro arèya èbâghi, bân engko' è dhunnya ka bâ'ân. Dhâddhi bâ'ân ta' osa ngarep-ngarep ka engko' polè, karna jhât sè èarep bâ'ân la marè bâghi kabbhi ka bâ'ân neng è dhunnya." Ka'dinto sami sareng syahid fid dunya. Dinilai sebagai pahlawan, tapi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak sama sekali. Gugur di medan pertempuran melawan orang kafir, menghadapi orang kafir, tapè niatta ta' saè, ampon ka'dinto. Manabi fil akhirah, ka'dinto sè palèng bânnya'. Manabi fid dunya wal akhirah, èngghi, gugur di medan pertempuran melawan orang kafir, niatta karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dunia dikenang sebagai syahid, di sisi Allah betul-betul seorang yang syahid. Manabi fil akhirah, ka'dinto sè jhâ' bânnya'. Sè jhâ' bânnya', syahid fil akhirah. Maka ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam ka'dinto marèksanè, "Ata'rifuna syuhada'a min ummati?" Apakah kalian tahu siapa saja orang yang mati syahid dari umatku? Sahabat ada yang menjawab, "Man qutila fil ma'raka ma'al kuffar." Orang yang gugur di dalam peperangan melawan orang-orang kafir. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Idzan syuhada ummati qalil." Syuhada ummati qalila. Kalau memang begitu, berarti orang yang syahid dari umatku itu sedikit. Pas Kanjeng Nabi nerrangaghi, ponapa orèng sè matè capo' sèhèr, syahid. Sakè' tabu', syahid. Orèng sè tasellem teppa'an majâng otabâ ka kamma, syahid. Sè pentèng bâdâ imanna. Sè pentèng bâdâ imanna. Orèng sè naè' kan trebung la'ang, kan, ghi? Pas ghâgghâr, syahid. Niyatta kaangghuy napa nyamana? Nafkahna ana' binè. Wallah, syahid. Dhâddhi, ponapa, orèng katonon, orèng karobbhuwân roma. Pokokna bâdâ imanna, syahid. Syahid fil akhirah. Artèna ghun ta' èkennang è dhunnya sebagai syahid. Tapè di sisi Allah, syahid. Bahkan neng è Tadhkirah lil Imamil Qurtubi, dan kaulâ sè senneng nèka maca, "Man mata maridan fahuwa syahid." Ya, hadis, ya. Orèng sè sèdhâ karena sakè' sarah, dhâbuna ulama. Sakè' taonan, sakè', kor sabbhâr, la, kor sabbhâr. Sabbhâr. Tanyot-ngeranyot ya, malah. Sabbhâr bahwa ghânèka lakar paparèng dâri Ghustè Allah, cobaan dâri Ghustè Allah, mata syahida. Mata syahida, napa polè nyo'on sapora? Cè' sakè', ca'èpon rèng Madhurâ, entor, kasa. Oh, ya, ya, corona syahid. Neng è mata alal firash, tapè cè' sarana sakè'en gitu. Bânnè ghun sakè' ngen-pelengen cè' molè lagi. Walhasil bâdâ hadis, "Man mata maridan fahuwa syahid." Orèng sè, dhâddhi orèng bâdâ kèyaè kadhâng songkan bâk sarah, bâk abit. Orèng kadhâng ngarasan. Allah, Allah, muallif hadzal kitab, Sayyidi Ahmad Ar-Rifa'il Kabir, nèka dâpa' dâ' derajat kutub. Dâpa' dâ' derajat kutub, qutbun minal aqtab. Tèngghi, Imam Abdul Qadir Al-Jilani mengakui kewaliannya. Anu nèka, napa nyamana? Èngghi, sakurun, semasa. Tapè ngodâ'ân beliau. Beliau nèka asli Syafi'i. Mon Syekh Abdul Qadir radhiyallahu ta'ala anhuma nèka Syafi'i, mangallè ka Hambali. Tapè beliau sè adhâbu, "Wa yufti alal madhabain." Ya, ifta, fatwa dua madhab. Al-Imam Abdul Qadir Al-Jilani. Dhâddhi, sering tapangghi, ya, sami-sami orèng Irak ka'dinto. Beliau ka'dinto, di dalam sejarah beliau, Sidi Ahmad Rifa'il Kabir, sè sèdhâ ka'dinto songkan, ka'dinto lebbi sabulân. Songkan ta' adhâ'âr, ta' ngènom, tapè pagghun ahara'. Beliau ka'dinto lebbi 20 arè, manabi ta' kalèro, lebbi 20 arè. Ka'dinto, ponapa nyamana? Sè kalowar ka'dinto hara'an bânnè hara' biyasa pon. Bâdâ santrè sè mator, "Ka'dinto sè kalowar bânnè dhâ'ârân ka'dinto, Imam." "Iyâ, jârèya tang dhâghing jâ kalowar." Jârèya bârâmpa arè aghi' potè jârèya tang hara'. Ponapa? Tang otek karèn kalowar. Dihadapi dengan biasa. Tadâ' masalah sama sekali. Dhâddhi, sèdhâna beliau koros. Dhâddhi, al-awam hum al-awam. Oh, manabi carèta rèng awam, ghi' pasangkana nè-bânnè. Ghi' pon ponapa. Dhâddhi, al-ulama hum al-ulama. Hum rijal. Mereka adalah orang-orang yang sangat menerima atas pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala, apakah itu yang enak atau yang sebaliknya. Ya, ponapa nyamana manabi èmot dâ' ka para wali, masthèna è attassa para wali bâdâ para nabi. Para nabi ya kadhiyâ Sayyidina, ponapa, Yahya, pottrana Sayyidina Zakaria. Zakaria pottrana apa Yahya? Yahya. Sayyidina Yahya ka'dinto ca'èpon maktul bil minsyar. Nabi Zakaria. Punten, Sayyidina Yahya ètebbhâk, nah. Ètebbhâk, ègergaji. Èngghi, pokokna dari bâbâ ka attas ègergaji, bân kaomma. Model PKI, model PKI. Dhâddhi, molaè dhimèn ghânèka ka'dinto pon hal-hal sakadhi ka'dinto. Dhâddhi, ta' mabi anu, ta' mabi cet-kerjet bâdâ kèyaè èceppo' saka'dinto, èdhalimè orèng. Ka'dinto pon anona pon jalan syahid, èngghi, jalan mencapai syahid, ka'dinto pon. Èngghi, Kanjeng Nabi sareng para ulama jhughân awasiat dâ' bâ'-abâ'ân, bâca rèya, bâca rèya, bâca rèya, sopajâ perjuangan tidak gampang redup, tidak mudah pupus. Tapè di budina èngghi kasokan Ghustè Allah, pon. Betapa banyak kèyaè sè ponapa, èngghi èangghep mandhi orèng wali, tapè sèdhâna èceppo' sèhèr bân laèn semua, bahkan èpeddhâng orèng. Coba ghulâ nyebbhut sèttong. Kita ini Ulama Nusantara, di antara sahibus sanad bâdâ asmana Asy-Syaikh Abdus Samad Al-Falimbani, Palembang. Nèka è attassa kita, è attassa Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani. Insyaallah, Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani langsung ka Syekh Abdus Samad Al-Falimbani. Ghânèka min ulama'i Makkah, pas ghubâr ka Indonesia, èkatako'è bân Belanda. Dhâddhi, ka'dinto sampè' terjadi perang, nyo'on sapora, diculik, èghibâ ka Thailand, èpatè'è ka'dissa', nyo'on sapora sèran, sampè' mangkèn bâdâ museum. Museum neng Thailand. Diawetkan. Ini ulamanya orang Islam. Bâdâ ka'dissa' samangkèn. Bahkan bân orèng Buddha sakalè èghâbây tawassul nèka. Arè orèng mandhir, ya. Mon atawassul ka rèya cepet èkatarèma, tapè carana tawassulnya ta' bhender. Tapi mereka kan punya cara tersendiri, cara sesat mereka, istilah keyakinan ya, mereka yang sesat. Kènè ngampongè, cara Madhurâ. Sanaosa cara ngampong ta' lerres, kan, ta'. Èngghi, orèng Islam nèka mon diyakini oleh mereka, arè orèng mandhir, ya. Ya, anu juga, nèka bhâi tawassul dengan cara-cara mereka. Ghi' tadâ' akhèrat mon nga' kènè, mereka tojjhuna dhunnya, kè. Dhâddhi, Syekh Arsyad Al-Banjari ka'dimma kobhurna, kè? Ka'dimma sèranna Pangèran Diponegoro, Syekh Abdul Hamid kan. Bâdâ ka'dimma, bâdâ sè adhâbu, bâdâ sè mennep, bâdâ sè adhâbu, bâdâ neng è Pantai Losari. Kè Jufri. Kè Jufri NU ka'dissa' sè è Bârbâto. È Bârbâto, èngghi, rahimahumullahu ta'ala. La Bârbâto, kè. Pernah kalahin. Èngghi. Semma' ka dâlemma. Walhasil, èngghi, ya, no, ècangko', kè. Ècangko', kè. Dhâddhi, ponapa nyamana kita ka'dinto odi', ghi pon, cara mati kita sudah ada di dalam catatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' mabi ko'-tako', ponapa sè hak padâpa', sè lakar ta' saè èngghi jhâuwin manabi bisa, tan-tarètan sè laèn ajhâk sama-sama menjauhi hal-hal yang tidak baik. Ampon lastarè ghânèka urusanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa ya, kan bisa juga request. Request. Iya, pesen min anu. Èngghi nyo'on ka Ghustè Allah. Ka Ghustè Allah. Dari matè mengerikan ka ta' mengerikan. Èngghi, èngghi. La yaruddul qadha illa du'a. Nyo'on ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdhina terro matè teppa'na neng è sajâdâ, Ghustè. Abdhina teppa'na neggu' Qur'an, Ghustè. Ampon èyatorè. Tapè orèng-orèng kellas ka'dinto bânnya', pokokna abdhina matè di bawah naungan ridhamu, ya Allah. Dhu' remma bisaos, orèng angko. Manabi abâ' ka'dinto ghi' nyo'on, ya Allah, to. Mon parlo teppa'na matè teppa'na lastarè asholat, binè abdhina nyèyom tanang abdhina, pas matè abdhina. Iki saya. Arè, bânnè kun syahid ngangghuy dal, ngangghuy to, syahid to. Èkaloppaè bahwa bânnè kun matè rèng kafir è medan perang. Medan kasor jâ, mola. Èmot ka penyakit sè syahid kan. Sè matè syahid. Èngghi. Karena pun, anu, penyakit fisik. Èngghi, penyakit fisik, jhughân penyakit atè. Kan bâdâ hadis, sanaosa hadis sè sangat dhaif, "Man mata isyqan mata syahida." Orèng sè matè karena jatuh cinta, nèka jhughân matè syahid. Tapè ampon, ta' saon nga' ghânèka. Anu, lalai ta' niat, kan itu kan minal apa itu, minal Lalai kadhi napa, Kè? Kan niat lakona atè, ya. Ki. Ketika atè bermasalah. Oke. Artinya ya sakit, gitu. Oke. Kan akan, anu, akan terjadi kelalaian ka'dinto. Apa ka'dinto ta' tinggal dia Sakè' fisik. Ka'dinto kita sebenarnya lebih tertekan untuk menjaga hati, mensehatkan hati, menjernihkan hati, dan mensucikan hati. Angsal dalam rangka, dalam perjuangan untuk memperbaiki penyakit hatinya, ka'dinto mastè akan punya nilai lain di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mulia. Engko' ma' ngoso'an, ya, berjihad, bermujahadah untuk menghilangkan rasa dengki, ngoso'an, dhaliman ka orèng, manabi penyakit dibiarkan, ta' bisa, Kè. Karena memang hati ini adalah mahatta nadratillah. Terminal, napa nyamana, nadrahnya penglihatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâdhân ka'dinto cobaan. Jadi, ketika atè ka'dinto rosak, pas tidak dibenahi, tidak dicarikan jalan untuk baik, maka ghânèka zalim di atas zalim. Manabi bhâdhân ka'dinto lakar mahal mihnah, tempat cobaan dari Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zahirnya kan cobaan sadhâjâ ka'dinto. Ad-dunya kulluha bala. Dunia yang zahir-zahir ini semuanya cobaan kepada kita. Yang harus betul-betul disandarkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto dâlem. Masalan ketika dâlem ka'dinto ta' nyandar sakalè ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas ghun ghântheng bhâdhân malolo. Masalah ka'dinto. Narèma dâ' ka paparèngnga Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto ta' kèra ngeppas, bhunten. Lafadda kadhi ka'dinto, èngghi lakar kadhi ka'dinto. Anapa dari sisi bahasa ten kaulâ ghi' bhuru ta' kèra ngeppas? Karena ka'dinto tergantung keimanan masing-masing. Ridhoan ka'dinto, kapastèna Gusti Allah tidak akan pernah sama. Sèttong ka sèttongnga ta' kèra sami, bhunten. Masalah keimanan ponan yazidu wa yanqus wa hunaka darajat. Ridhoan bâdâ neng è kelas A, kelas B, kelas C, dan seterusnya. Ka'dinto, kadhi napa cara pengungkapan jhâ' ghânèka rasa. Dhâbuna Kè Zarkasi, mon teppa'an anu rowa sun, nyalebur, sun, ya, meni sun susu kan, kayak gini, ya. Tapè dhâbuna Kè Wafi, ya, jhâ' ghun sun di mana, kan biasa, ya. Ta' sami. Masalah rasa. Èngghi kèng caèpon sangat dhaif. Mangkana sebagian ulama adhâbu bahwa Qaisnya Laila itu, Majnun Laila, mata syahidan. Oh, èngghi, èngghi. Kèng ampon, jhâ' dhâddhi ghânèka panjhennengngan, kè. Mati. Kassa Laila sè ta' patè, anu, kassa. Èngghi, tapè mereka hanya bernyanyi, mereka tidak punya ilmunya. Dan kaulâ Al-Fakir ghi' bujang dhimèn, ghi' ghilâ-ghilân bân kèjhân nèka. Dhâddhi maca kètab nyaman Al-Hubbul Khalid, manabi ta' kalèro tello kalè hatam, kè. Neng Al-Hubbul Khalid, cinta abadi ka'dissa. Pon kètab-kètab cinta lè baca kabbhi, neng kadhibi'. Ghi' ano, terro abinè ghi' ta' bângal jhâ' mona rè kan. Dhâddhi, catatan ulama yang istimewa dalam kisahnya Majnun Laila. Majnun Laila nèka ta' endâ' maksiat, kè. Ta' endâ', makè soro nyeddhing Laila, ta' endâ', bânnè tang binè rowa. Bâdâ, bâdâ ontol, kè. Ontol nèka ma' comblang. Bâdâ. Bâdâ, bâdâ ma' comblang. Bân ano, Laila bahkan pernah entar ka Kais. "Engko' Laila, can bâ'ân cinta ka engko'. Ko' la ta' bhuto bhâdhânna bâ'ân. Cokop tang cinta paghun ka bâ'ân. La ondur bâ'ân dâri engko'." Ah, matè, matè ta' ano, ponapa nyamana? Matè ta' abit, kè. Caèpon sejarana. Èpapolong matèn ka'ènto pas tombu kaju è attassa polong, caèpon. Sakellet, ya, kan? Ah, kellet, Pak. Èngghi, kan, saya pernah ten kaulâ carèta'aghi penyair Umbu Landu Paranggi, kan, bisa. Oke. Rèng-rèng bâli. Ghân anu saos, ghân ngabâs bis yang di dalam bis itu ada pacarnya. Oke. Ka'dinto, iya, kamu merasa bersalah besar karena menodai cinta. Menodai cinta. Bânnè pas ngoso'. Bânnè pas ngoso', ghi, èngghi, nga' ghânèka. Tapè keterlaluan ghânèka. Ghi, keterlaluan, ghi. Artinya cinta yang diikutkan hayalan, ta' ghi. Apa ngerasa nèka? Kita orang Islam punya, napa nyamana, timing atau timing, punya mizaniyah. Tapi kan ka'dinto positif juga. Yang kita dalam percintaan tidak ada yang tidak positif. Bukan satu daroe istilah. Jadi ta' sampai tacaman, maksudnya. Oh, iya. Oke, ghânèka sè èbâli bis, mana bisa Qais bân Laila, amurru ala diyari diyar Laila. Padâ ngabâs napa dâlemma Laila, duh Laila, siap. Èngghi, èngghi, èngghi. Èngghi, manabi Laila, Qais bân Laila nèka ta' osa ngabâs, Kèng. Ngabâs bulân, aghellâ' kadhibi'. Huh. Ma' bâdâ Laila. Dârma, mungkin satèya rè Laila teppa'na ngabâs bulân. Arowa tang cinta temmo bân Laila neng bulân nèko. Jadi nga' ghânèka. Jadi arowa tang cinta, arowa berarti satèya Laila cè' teppa'na padâ ngabâs bulân, arowa tang cinta bân Laila, ta' tao neng dissa. Hah? Tapi manabi kita lagi sareng hadis Habib Habibah, oh, nama. Èngghi ka'issa, napa nyamana obat penenang ka'dissa. Artinya, ampon la, ta' osa dhâddhi Kais, ta' osa dhâddhi Majnun. Manabi ghi' dâ-ngodâ, engko' Majnun Laila, soalnya terbawa perasaan. Bahkan adhâddhiyâ, napa sè India ka'issa pon? Juliet napa? Juliet bân Romeo, Romeo bân Juliet karo Arjuna bân sèra nyamana. Èngghi ka'issa, cè' na' ngodâ kebawa ka syariah al-mizan al-kabir. Syariat ka'dinto merupakan pertimbangan dan dasar yang sangat luas bân pedoman yang sangat kuat. Dhâddhi manabi abâli ka syariat, dhân kaulâ nyo'on sapora, nyo'on sapora, dhân kaulâ kana'-kana' compo' la, Cong, jhâ' anu, jhâ' bukka' atèna bân ka sapa bhâi. Jhâ' bukka', bukka' ka binèna ghu'-lagghu', ya. Bâ'ân akan diberatkan oleh pikiran bâ'ân dhibi' mon mokka' atèna sè. Mon ta' parcajâ, tanya ka Kè Wafi karo. Mon èbukka' sakonè' maso' berrâ' sè pakalowara. Enga' sè la pengalaman kabbhi rowa. Bâdâ dhân kaulâ lastarè acarèta èstona. Enga' ka syahid fil mahabbah. Bâdâ Al-Imam Abdul Ghani Al-Maqdisi, rahimahullahu ta'ala, andi' kitab nyamana At-Tawwabin. Tobhâddhâ Nabi Adam, tobhâddhâ Nabi fulan, bâdâ abdun min ibadillah, nèka imam, angghep Kè Muhsin aja mola. Sowaran nyaman, entaran ka masjid. Ka'dinto ngodâ ghi', Kè Muhsin araji bânnè. La, bânnè, bânnè Kè Muhsin, bânnè Kè Muhsin. Dhâddhi berangkat nèka, ternyata bâdâ tatangghâ nèka jatuh cinta ka anu, ka ustad nèka entaran ka masjid adzan, ngimamin nyaman sowarana. Dhân palèman èkuntit dâri jendela, "Aduh, ya Allah, jhâ' dhâddhiyâ tang lakè, jhâ' dhâddhiyâ tang lakè." Nah, pada suatu hari, èsebbhut Abdullah, Abdullah nèka palèman dâri masjid, anu, bâdâ sakènga ta' ngabâs ka candilan orèng. Ta' ngabâs, pas bâdâ ghânèka, bâdâ wajah ghânèka. Langsung jeddhâdhân panah ghânèka. Maso'. Jeddhât maso'. Maso'. Allah. Sapa rowa? Teng, hal hadha al-hur amil insan, jâ' mola. Arè bidadari apa manossa rè kan? Palèman langsung ta' bisa pakalowar polè. Berrâ' entar ka masjid, berrâ', arè ghering. Ghering. Entar bân kancana. "Bâh, mayu ta' entar masjid, engko' ta' sehat." "Jâ' arapa?" "Engko' ngatawèn orèng." "Apa arowa tang tarètan, tang sapopo?" "Dâremma bân?" "Iyâ, no." "Iyâ, pola ètarèma, ko' èntarèn bân sapopona ghânèka." Ma' comblang jâ' mola. Èntarèn. Èntarè ka, "Man, ka pamana?" "Ano, alè' andi' bhâkal." "Enjâ', mon ano, Arowa tang kanca sè tokang adzan, tokang imam masjid, ta' endâ' rèng towana. Li'annahu, yani, mungkin orang kaya atau bâdâ remma. Pas arèya anu bân alè'na bân rèya èpakabina bân sapopona. Bânnè bân kèng. Oh, èngghi. Sedangkan nè'-binè'na ngèdingngaghi pèra'. Wih, tarèma bân abah, tarèma bân abah, tarèma bân abah. Adu'a di belakang pintu jâ' mola. Bân abah ta' tarèma. Kok atèna langsung padâ ghering, kè. Caltong atèna. Ma' ta' anu, ta' tarèma. Iyâ, ghânèka, sal bâkto para adzan bukka' candilan. Tadâ' lèbât polè dulla jâ' mola. Paghun sapopona nèka, "Mas, è dimma kancana bâ'na, Mas? Adâ' ghering mèkkèrè bâ'na, can." No. Ta' bisa buwâng bâ'na. Kabâlâ, Mas. Mon kenceng, engko' konè'è ghibâ buru. Ta' osa dâri labâng, makè dâri candila ko' alonca'. Èpadâpa', kè. Èpadâpa' ka dulla nèka, bân kancana. Bânnè dulla ampèyan, kè. Tengngè èpadâpa'. Tengngè èpadâpa' kènto ka Abdullah. Dâremma. Adâ' ta' ètarèma jâ'. Engko' ya mbâ' ghi' buru bân alè' bân tang sapopo. Dâremma. Bâ'na mon kenceng, pas, ghibâ buru. La kaamanan can sèngko', ghi' buru, cè' ngoca' ka engko'. Ta' osa lèbât labâng, alonca' dâri candila. Pas, pas, kèbâ, pas. Napa ocan sè anu, sè lakè'? "Inni akhafu in asaitu rabbi adzaba yaumin azim." Kaulâ tako' ka Ghustè Allah. Bânnè dhin kaulâ kassa' ghi. Dâ' iyâ, yâ. Iyâ, iyâ, dina. Mon bâ'na la ngajhi, dhiyâ prinsippa molè. Ya, mbâ' ada di jendela, bâdâ mowarè kan ngambâ'. Dâremma, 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 Mas, dâremma, Mas. Adalah, makeluar ayat langsung, can. Dâremma, "Inni akhafu in asaitu rabbi adzaba yaumin azim." Engko' Mas ta' alakè kecuali jârèya. Akhirnya sami-sami ghering, sami-sami matè, kè. Subhanallah. "Man mata isyqan mata syahida." Idza sahhal hadis, ghânèka pon dalil. Tapi ghânèka ca'èpon, ponapa nyamana, sangat dhaif. Manabi è dâlem ilmu tasawuf, mata isyqan nèka lebih ditujukan kepada mati cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, sholli ala Muhammad, ya. Èngghi. Wa man lil hubbi ya'syaq. Wa man lil habibi ya'syaq. Lil habibi ya'syaq. Hadza huwa hubbullah wa hubbur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Matè karena Allah, matè karena Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, isyqan. Kan bâdâ lakar, bâdâ sèttong ulama è Messer ka'dinto, andi' langghâr masjid, masjid ghairu jami', menarana nèka ènyamaè Manaratut Taubah. Èngghi Manaratut Taubah. Karena èngghi nèka bâdâ sèttong alèm, orèng sufi, nèka sampè' sèdhâ neng menara ghânèka gara-gara nyebbhut asmana Ghustè Allah. Allah, robbhu menarana, kè. Sampè' manimpa orèng ghânèka. Ghânèka mata lil habibi ya'syaq. Sampè' menarana nèka bânnè ghunjhâk. Robbhu, robbhu manimpa orèng sèdhâ. Karo osa, anu, osa lonca' ka jhurâng mon trauma dia karo. Asy-syuhada'u ahya'. Dhinèng orèng-orèng sè matè sahid ka'dinto orèng-orèng sè odi'. Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ala, ponapa nya? Ma'naè ponapa? Ma'naè ponapa biyasa mon ala? Enga'-enga', inna awliya Allah, saongghuna wali-walina Allah, la khaufun 'alaihim, ka'dinto tadâ' tako' atas awliya illah, 'alaihim, atas mereka, wa la hum yahzanun, dan tiada mereka orèng-orèng sè bersedih. Artèna ta' tako' matè. Sè pentèng neng bân Ghustè Allah. Sè pentèng bâdâ neng è syarè'atta Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man ahabba liqa Allah, pasèra orèng sè terro man dâ' apangghi Allah, ahabballahu liqa'ah, maka terro pasèra Allah dâ' ka apangghi man. Ka'dinto è dâlem terrosanna hadis Siti Aisyah radhiyallahu anha, mator ka Kanjeng Nabi, "Dhu, dâremma orèng sè terro matèya, Kanjeng Nabi?" Kan langsung peka Siti Aisyah ka'dinto. Jhâ' tako' nèka, kèng bâdâ orèng sè kerrong ka Ghustè Allah ghânèka. Nabi dhân kaulâ panjhennengngan kan kèng ghun la du'a nè tahlil kan. "Wasyauqa ila liqa'i." Ya Allah, nyo'on abdhina kerrong apangghi ajunan, artèna kerrong matèya. Lagi, kadhâng makè sè du'a ta' paham, ya. Makè paham, kaloppaè teppa'na maca, ghi. Dhâddhi nyo'on ka Ghustè Allah, "Ya Allah, abdhina nyo'ona kerrong ka ajunan." Artèna terro matèya. Secara ringkas kan, secara pendek, maknana terro matèya. Masa' bâdâ nga' ghânèka, Kanjeng Nabi, dhâbuna Siti Aisyah. Kanjeng Nabi ajâwâb, "Iyâ bâdâ." Tapè orèng jârèya jâwâbna Kanjeng Nabi kan umum. Orèng jârèya mon amalla bhâghus, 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 bhâghus. Teng para' matèya rowa, arowa èbukka' pas bân Ghustè Allah, kennengnganna è sowarghâ. Patabâri bân malaèkat, "Dâremma? Mèlè dhunnya apa rowa bâ'na?" "Ta' kèra mèlè dhunnya." Asy-syauqu ila liqa'ik, syauq ila Allah fi, yani, anfasil akhirah, di nafas-nafas dia yang terakhir. Ta' kèra mèlè, dhigghâl pa'-empa' binèna, apa polè ghun sèttong. Aghighiran jhân polè. Jhâ' ta' ghâbây bidhâng kan mon ghulâ ghu. Dhâddhi, ponapa nyamana? Pas pa'-empa' rajin bhâghus kabbhi, èberri' bân Ghustè Allah èbukka'. Dâremma? Mon ta' pas makalowar sè dhin Kanjeng Nabi, "Allahumma rafiqal a'la." Ya Allah, bhunten abdhina ka ajunan saos. Sadhâjâ, sadhâjâ, Kè, sadhâjâ, Kè. Dhâddhi, lastarè ka'dinto, ya, no. Ponapa nyamana? "Wa syauqa ila liqa'ik." Tapè al-arifina billah, orèng-orèng sufi ka'dissa', ama'naè al-liqa' ma'allah, èsambung bân pembahasan sè ri'-bâri', bil mautil iradi, dengan mati sajjhâna dhibi', bânnè al-maut at-tabi'i. Tangki. Dhâddhi, engko' kerrong ka Ghustè Allah, ajhâr molaè mangkèn. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Padâ pa' misalèpon nyo'on sapora ka'dinto kan rassa ka'dinto ta' bisa èongkappaghi kèng ghun acarèta. Jhâ' Ghustè Allah mon nyapora arèya cè' ghâmpangnga sambi adzikir la ilaha illallah. Mon la kasokan Ghustè Allah mamaso' engko' ka sowarghâ, sapa sè lang-ngalangna? La ilaha illallah. Kerrong pas ka Ghustè Allah. Kerrong ka Ghustè Allah. Minimal sè nyèpta engko' Ghustè Allah, sè maodi' engko' Ghustè Allah, sè adhâ'ârin engko' Ghustè Allah, sè masèhat engko' Ghustè Allah. Sadhâjâna rèya sè laèn Ghustè Allah rè sabâb ghun tamaso' tang rè towa, ka rèng towa kerrong, ka ana' cinta, ma' ka Ghustè Allah engko' ta' kerrong ta' cinta. Tombu panèyatè. Pas kerrong ka Ghustè Allah. Ka'dinto ca'èpon maut, yakni minal maut. Tiga di antara bagian daripada mati. Kerrong ka Ghustè Allah dengan mematikan nafsu kita, ego kita, diri kita. Melalui keimanan sampai kepada derajat keyakinan. Iman ka'dinto Allah, la ilaha illallah, sèttong Allah, Allah sèttong. Adâ' sè laèn tadâ', enga' sè pon tadâ', dhunnya ancor, nèka ancor, nèka ancor. Di budina abâ'na ancor kèya. Sanaosa abdhina tadâ'. Cè' sè bâdâ namong ajunan. Conto ca'èpon èkoca' al-yaqin. Sè èkoca' al-mautu al-iradi. Ri'-bâri' ghi. Al-mautul iradi. Al-mautut tabi'i ghi cabut, tadâ'. Orèng sè biyasa mematikan dirinya seperti itu, artèna ghun Allah sè bâdâ, sè laèn nèka sobung, Allah sè kobâsa, sè laèn bân saterrossa. Nèka ketika betul-betul datang kematian yang tabi'i, malaikat maut datang, nèka pon ta' tako'. Ghulâ malaikat maut, ponapa? Ghi pakon ngalampèyan, ngèrè. Ca'èpon sè ka'dinto. Sè biyasa pon nyo'on sapora manabi bahasan kèsahè, maèn tè-matèyan bân arè jhâ' mola. Maèn tè-matèyan bân arè, ghi nga' ghânèka pon. Èmot ri'-bâri' dhân kaulâ lastarè nyampèyaghi. È kètabbhâ Syekh Muhammad Syarqawi dhu ghulu, Asasul Islam wal Iman ka'dissa', neng bab janazah, beliau adhâbu, "Dzikrul maut 20 marrah kulla yaumin kal jihadi fi sabilillahi ajra." Enga' ka patè, ghun enga' nèka bânnè matè nèka. Bânnè sè maèn tè-patèyan sè ka' ghi' buru. Enga' ka patè. Allah, enga' ka patè. Abâ' rè matèya 20 kalè saarè, ghânjhârânna padâ bân jihad fi sabilillah. Nèka kètab beliau, Syekh Muhammad Syarqawi Al-Qudsi radhiyallahu ta'ala anhu. Tapi ghun enga' ka'dinto. Ka'dinto kan bâng-labâng, kaangghuy kita belajar mematikan ego kita, meninggalkan pikiran semua yang ada hanyalah Allah. Dan yang seperti itu akan mewariskan di dalam diri kita untuk cinta kepada Allah dan ittiba kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta' mungkin orèng sè bisa mematikan egonya, mematikan kadhi sè èsebbhuttaghi para ulama, pas ta' jâng-bhâjâng, pas ta' asa-pasa, pas ta' asyariat, ta' mungkin. Ghânèka, kecuali jhât akalla padâ ècabut bân Ghustè Allah. Akalla ècabut. Pas anu, pas paddhâng malolo, sampè' kaloppaèn, kaloppaèn, nyaman loppa. Udhurra sholat Jumat loppa, udhurra sholat loppa, loppa. Oh, loppa. Dâpa' ka anu, loppa. Èngghi, bâdâ sè loppa ngakènè majdub. Majdub. Orèng-orèng jadab, bâdâ, bâdâ. Mata mon manabi tadâ' ta' kèra èbahas bân ulama, bhunten. Manabi bahas. Manabi sobung. "Wa man ahabba liqa Allah, ahabballahu liqa'ah." Semakin kerrong abâ' ka Ghustè Allah, semakin kerrong Ghustè Allah ka abâ'. Kèng ghun kalangan, napa, khawatir nafsiyah, bisikan-bisikan nafsu kita berbicara kepada kita. Bân ma' la ngoca' kerrong ka Ghustè Allah, dhâggi' ceppet matè bân canser. Mon ghi' ta' dâpa' ka bâkto, ta' kèra matè, pacan-percen orèng naè' ka kantor ebung, pas menjerumuskan diri, mon ta' matè, ya. Palèng bingkol, ghun, ta' kèra matè, pon. Sènga' jhâ' rong makerrong, bân ka Ghustè Allah, bân mè' ceppet ècabut, canser. Padâna nyo'on sapora, nyo'on sapora, bâdâ ungkapan sebagian ustad madhâbu. Jhâ' ano, jhâ' bi-kebbiyaghi awirid, trapas, kok. Ceppet matè maksodda. Sampon pasèra. Ampon kebbiyaghi, èngghi, ta' sebut, ta' osa nyebut asmana pasèra. Èngghi, artèna ta' nyebut, ta' sabut-sebutan orèng, la èngghi. Ghi, osa ngodâin artèna main domino, main catur, nèngghu HP nè. Nah, nah. Kam minal ubbad, minal auliya, alladzina yajtahiduna fi dzikrillah wa la yaltafitu ila ma siwah, tala a'maruhum. Berapa banyak para wali yang tidak ada kesempatan sama sekali untuk bermain-main dengan selain Allah Subhanahu wa Ta'ala, omor para' 100 bânnya'. Ini mana bio? Aja, aja, anu, mi terapas, bukan? Mon anu, mon apa nya, mana? Mon èpi-kebbiyaghi bânnya' la molè, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Bajingan, bânnya' lanjhâng omor. Èngghi. Ètèmbhâng lanjhâng omor padâ bân bajingan, kan, naudzubillah, bânnè nyalè bajingan ghulâ ghi. Kalakowanna rè kan, jhâ' mon. Orèng lanjhâng omor nyabu ta' bu-ambu, nèpo ta' bu-ambu. Abâ bhungo pandâ omor kon langsung maso' sowarghâ. Ya, bâdâ orèng olama rajâ kadhi Imam Nawawi, rahimahullahu ta'ala, 40 taon omor, pon. Nèka Zarkasyi, kala ka Zarkasyi Imam Nawawi. Karang nèka, tapa para' 500 mèghi. Èngghi, ka'dinto. Artèna manabi jatah ghânèka bhunten, ta' kèra korang bân Ghustè Allah. Can lako makalowar ayat, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna wa la yastaqdimuna." Ma' pas teng bâdâ orèng khoso' ghun negghu'ân tasbih jhâ' koco. Ajhâ' ta' santa' kana' mè' terapas, can. Allah, Allah. Bahkan mon bâdâ orèng dhâng-ngodhâng ghânèka negghu'ân tasbih, ah, cocok, Cong. Nah, gaya-gaya mon ngajhi rèya, cellep tang dâdâ mon ngajhi, cellep mon ngajhi. La, la. Minta, mon parlo, minta sè arghâ bârâmpa bân tasbih, mara mellèyaghi mèrko. Mellèyaghi, pon. Ya, ghun tasbih, duh, ta' kèra sampè' jutaan mon tasbih ta'. Ghi, mon tasbih pa' nyarèya, anon bidadari, sè nèka ta' kèra mangghi tolang bidadari. Lebih batas kan bâdâ istilah, anu, istilah over, neng kedokteran, overdosis. Oke. Overdosis. Kan obat ka'dinto. Ghi. Cè' alat terapi, ya. Lerres. Neng è bhâdhân. Ghi. Ponapa neng è bâtèn jhughân saka'dinto? Bisa, bisa overdosis kalau tanpa kedokteran. Overdosis ka'dinto kalau tidak ditangani dokter. Obat ka'dinto. Manabi ditangani dokter, biasanya sulit untuk overdosis. Kecuali dokter teppa'an dâteng budun. Jhâ' anu, Pak, arèya'an, kan kadhâng saka'dinto, dokter ka'dinto kadhâng entar, jhân panas, èpinda ka dokter laèn. Oh, dokter sè ta' ghenna rè, cè' pas èberri', rè cè' orèng panas èberri' nga' rèya. Nah, kita ghi, diagnosanya salah. Sami sareng penataan hati ketika ègenjot jhâ' mola tanggi pas tanpa nyo'on sapora, tanpa pembimbing, tanpa murabbi, bisa jadi overdosis sehingga menyebabkan kadhi bhâdhân nèka ta' saè, pèkkèran ta' saè jhughân. Bahkan bâdâ nyo'on sapora, bâdâ sebagian ulama adhâbu, "Jhâ' bânnya'-bânnya' mon ngamallaghi Hizbun Nasor, Cong. Mè' kaghilâ." Kaulâ ngoca' ka kan-ponakanna compo'. Mon terro ta' ghilâ kan ko'. Bân bânnè kèng artèna, tar ka bengko. Ngala' bârâmma mèghi' bân. Hizbun Nasor jârèya. Kèng jhânjhiyân bân ko', salaman bân ko' ghâdhâ. Padâna bân kanca dhân kaulâ, èara orèng pendakwah dâri Sampang. Ya, yang bâ' orèng ca'èpon. Engko' ngapallaghi anu satèya ko' adâ' bâto'è bân ko' ondur kabbhi, ca'. Enten ongghuwân ongghu. Minta bâto'an. Tapi namanya apa, nak? Kan akasia, kasa. Bungkana akasia, kayak coba nih adâ'na compo'. Bâdâ bungkana akasia ya adâ'na compo'. Anu, napa nyama? Cangka dua. Ka'dinto akè oli, ètegghu' pèran. Ras. Èngghi. Ya, mon jhâ' akan akasia rè bhâkal rajâ la. Powa ka sèngko', ma' ghun lengngenna manossa jârèya, kowa. Lu, lu apa sè èamallaghi, bân? Ngamallaghi Hizbus Sakron ko' 40 tong, 40 tong samalem. Adâ' èbâssaghi orèng ngoso'a malolo. Allah, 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 Allah. Nyarè salamet bhâi la, tennang bhâi. Nanti, walhasil ada istilahnya overdosis seperti itu. Tapi kalau dalam bimbingan seseorang yang memang ahlinya, sami sareng kedokteran. Kan itu, oh, arè overdosis ya. Manabi dhâbuna Abuya Said Hamid Al-Kaf rahimahullahu ta'ala, bân mon ngamallaghi, ta' nyaman, pusing bân ngamallaghi, ngamallaghi, arè bâjâriyah. Arè aèng, jhâ' sakènga mobil, arè aèngnga. Napa radiator? Dalailul Khairat. Mon la Dalailul Khairat, nèka ta' kèra bâdâ orèng ghilâ bân Dalailul Khairat. Nggah? Aèng nyèyor, aèng dukan. Walhasil, ghânèka anu, apa namanya? Iyâ, sholawat. Sobung carètana sampè' mangkèn, arowa kèsahè Gung Damar, ro. Arowa mèrèng satèya. Arapa? Ngapallaghi sholawat bânnya' ghâllu tadâ'. Sampè' mangkèn sobung. Sampè' mangkèn. Sobung carèta. Dari min aqsa, napa, al-gharb ila aqsa syarq, lam yujad. Sobung. Nah, gini. Sanaos apa hizib, Hizbun Nasor, kala saka'dinto. Kèng bâdâ sè abimbing, ta' kèra, bhunten. Ta' kèra. Èngghi, anuna, dokternya pastinya yang spesialis. Ada dâ' iyâ, Cong, bân, Cong, dâ' iyâ, Cong. Manabi pon, cè' wiridna rèng wali, wiridna rèng wali ka'dinto, ta' kèra maghilâ, bhunten, kecuali pemakaiannya atau tujuannya tidak sesuai dengan niatta rèng wali. Niatta rèng wali ghânèka. Ento. Napa? Muallim. Muallim ka'dinto èngghi èstona sobung bhidhâna ta' èngghi, ka'dinto namong istilah. "Innama bu'itstu mu'allima," dhâbuna Kanjeng Nabi. "Engko' rè èutus sebagai muallim." Huwa muallim, sayyidul muallimin wa sayyidul murabbin. Tapi dalam istilah tasawuf, namong dalam istilah tasawuf, murabbi ka'dinto orèng sè bisa mentarbiyah, ponapa nyamana, hati seseorang sehingga bisa melepas dari kotoran-kotorannya, sehingga bisa èpaso'en cahaya-cahaya sampai yatarakka manzilatuhu indallah subhanahu wa ta'ala. Sè palèng bânnya' namong muallim. Muallim. Muallimah ta' palèng bânnya'. Kamula minal rijali katsir, wa lam takmul minan nisa illa Maryam bintu Imran wa Asya bintu Muzahim. Orèng wali dhâbuna Kanjeng Nabi, Sè dhâri kè'-lakè' bânnya'. Mon sè nè'-binè' sakonè'. Èngghi, ta' napa bhunten. Sè pentèng sanaosa ta' wali nè'-binè' ghânèka bâdâ di bawah kendalinya kè'-lakè' sè wali. Selamat pon. Ngeri-ngeri. Hah? Sè jelas. Masa? Di bawah kendali. Èngghi maksudnya. Ampon pabânnya', Mas. Semakin wali kè'-lakè', semakin dikendalikan oleh nè'-binè'. Papunten. Èstona kassa' kè'-lakè' wali, manabi seakan-akan lowar èator nè'-binè'. Kassa' èstona jurus di antara jurus mereka. Ya, ya, Dina, ya, ya, Dina. Padâna bân pasèra ka'dissa'. Napa Sayyidina Ahmad bin Hambal radhiyallahu ta'ala anhu. Ma' nyaè masè bângal ka ajunan. Bâlin saos ca'na rèng Madhurâ. Sayyidi Ahmad Rifai, èngghi, èngghi, Sayyidi Ahmad Rifai, bâlin saos. Ka'dissa' bânnè, kadhiyâ tarèng masalah mas kabin manabi carèta ka'dinto. Sè sampè' bângal. Punten ka'dinto, sè sampè' adhâbu, "Ella, engko' nèser ka orèng sè aghântèya." Ka'issa' orèng laèn bânnè Sidi Ahmad. Oh, mungkin ada nèser ka orèng laèn, Pak. Tako' ta' bâbâ. Arè mon èkabinè engko', engko' mestè kowat. Tapè mon arèya pas lepas dâri engko', arè pas karaji Kè Sahe. Kè Sahe ta' karo kowat, ya. Engko' nèser ka calon laèn aja. Hah? Ya, yakni minnah, ya. Dari, ya, orèng wali nèka, al-auliya lahumul ajaib. Orèng wali ka'dinto luar biasa, jâ'. Orèng Sayyidi Muhammad Al-Hasyimi, dan kaulâ pernah cerita. Dari pengajian, santrèn bodyguard, tello' empa' sè ngèrèng. Bâdâ orèng mabu' nampèlèng langsung. Sampè' loka jâ' pon, anu, ka'dinto. Yani, pas anu, ètokol bân santrè. "La, Cong, la, Cong, la, Cong. Ayo, ayo, kèbâ, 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 nèser ya, mabu' ya." Ma' ajunan bisa saka'dinto, Kèyaè. Ya, pas Sidi Muhammad Al-Hasyimi radhiyallahu ta'ala anhu adhâbu, "Engko' ketika arè nokol ka engko' ghellâ' rowa, ko' langsung yatajalla ilayya Rabbuna tabaraka wa ta'ala." Ghustè Allah langsung paddhâng ka sèngko'. "Bâ'ân sala bârâmpa kalè ka engko', engko' ta' pernah nokol bâ'ân. Padahal bâ'ân ngako kennal ka sèngko'." Jârèya orèng mabu' ta' kennal ka bâ'ân, nokol sakalèyan bâ'ân pas ngokoma jârèya. Ngabuk. Berrâ', can. Ari, ari. Mon Kakè Mas'ud langsung mala-malan sè dugari sakalè langsung pakalowar. Lah, ini celakar, anu, Kè Mas'ud ngangghuy syarè'at lagi. Mon satu tokolan, beri satu tokolan kèya. Jadi, al-auliya lahumul ajaib. Wallah, ajaib. Ajaib, ajaib engko'. Torè, lambâna apa, bâdâ sèttong ulama, bâdâ neng nyo'on sapora, catatan dhân kaulâ sè anyar sè ghi' ta' lastarè kassa', semana dhân kaulâ kaloppaèn. Astagfirullahaladzim. Ka'dinto kaya, alèm, wali. Pas sèttong bâkto araji, orèng nyo'on sapora orèng binè', celleng, towa, jhubâ', mèrowan. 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 Èngghi mèrowan. Pokokna sampè' bâdâ kancana padâ kèyaèna mator, "Kèyaè, ajunan ghântheng, soghi, alèm, can orèng wali. Ma' bisa ajunan ka'dinto sampè' aladhinè rajin, jhâ' abdhina ngabâs pon." Wah, saka'dinto ajunan. Napa jawabna? Abdhina kan sering mator, "Al-auliya lahumul ajaib." Nah, ta' bisa kadhâng. Napa jawabna? "Ahwalu yaumil qiyamah asyaddu minha." Berrâ'ân arè kiamat, Cong. Berrâ'ân arè kiamat. Lebbi berrâ' ètèmbhâng ngabâs tang binè. Sala sanèka, teng kalowara binèna sandhâlla èpasangngaghi. Engko' ngoca' ka binèna, "Engko' sènga' neng akhèrat, yâ. Engko' pahalal, engko' mon korang apa ka bâ'ân, pahalal. Èngghi. Ka'dinto mungkin sè maksod opat rasa di sana. Enjân si Kadir, pola abâjângaghi kadâ' sabhendhârra, Jan. Ghânèka mon kellas Haji Kadir, ghânèka. Lahumul ajaib. Ta' bisa, Bu. Jadi lah kan cinta ka'dinto. Iyâ, rasa dan segala rasa. Artinya melampaui celleng, kobot, anu. Oh, punten nèka. Punten, ghânèka bânnè cinta ka ghânèka. Tapè urusan bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punten, manabi istilah èdhâsarè cinta lillahi ta'ala. Èngghi. Celleng ka'dinto pas anu. Duh, pakon celleng, ya. Iyâ. Kecuali ibu mamabuk kadâ', kan. Masih anu. Mulai celleng, celleng, lah. Karena Allah èsto, bânnè pas obâ, iyâ, bân celleng, lè. Jhâ' engko' la èsto bâdâ remma. Bânnè pas obâ raddhin. Engko' raddhin, yâ, kan? Jhâ' kèng kaulâ engko' pas èsto bâdâ remma. Cintanya bisa pas padam. Padam, ghi. Sakalè ènto, èngghi. Èngghi la, Kar. Ghânèka èsto nyaman, ta' ghi. Bânnè pas obâ, punten. Rassa. Rassa. Bânnè pas Teppa' jhân teppa'. Ghi, pon. Artèna mon abhânta rassa, ta' kèra padâ lagi. Ta' kèra. Ta' kèra. Èngghi, ampon, nga' ghânèka, pon. Tapè ghânèka orèng wali laèn. Urusanna bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èbâjângaghi laèn. Bânnè èbâjângaghi sè celleng dhâddhi potè, punten. Padâna bân Yahya bin Mu'ad, Imam Ahmad bin Abi Zaid atau Abi Zaid bin Ahmad. Ka'dinto Imam Yahya bin Abi Zaid kadhi èngghi. Kan ka'dinto di antara ulama sè ta' kasokan araji. Ka'dinto amonajat, "Ya Allah, man zaujati fil jannah?" Terro onèng abdhina pasèra, binè abdhina sè è sowarghâ ghu'-lagghu'. Pas bâdâ sowara, "Maimonatus Sauda fi qaryati kada wa kada." Binèna bâ'na è sowarghâ, Maimunah As-Sauda, wa bâdâ è kampong dissa'. Langsung berangkat. Nyarè kampong sè dâteng sowara. Ka'emma bâdâ, anu, ka'dinto dâlemma Nyi Maimunah? Adâ' mon Nyaè. Mon tokang ngowa embi' è ghunong bâdâ. Tapè Majnunah, ghilâ orèng acaca kadhibi'. Ngowa embi' la pas acaca kadhibi'. Èntar, yâ. Èntar, yâ, teng èntar, yâ. Teppa'na solat. Pas tongket, è tongkeddhâ nèka bâdâ jubbâna sè ta' èangghuy, atolès, "La tuba'u wa la tushtara." Jubah ini tidak diperjualbelikan. Rèkan bân anè, rèkan. Apa rèya sè maksodnya? Anting ongghu. Celleng ongghu. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Marè asolat, ngolok salam Yahya bin Abi Zaid kan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Saè, Kè Yahya." Pola teppa' Kè Zaid, pon Kè Yahya sanèka asmana. "Saè, Kè." "Ah, èngghi." Anu, bânnè mangkèn, Kè, ghu'-lagghu' neng sowarghâ, Kè, kowa. Bânnè mangkèn nèko, ca'an. Punten, cè' ghulâ kèng anu, kèng terro kennal molaè mangkèn. Kadhi napa nèka ma' pas bâdâ bâcaan la tuba'u wa la tushtara, Nyi? Ah, ngaddhâng cè' kè lakè' pangèr. Gombal, kan. Empon cè' mangkèn, bânnè mangkèn ghânèka, ca'an. Ghu'-lagghu'. Neng akhèrat. Dhâddhi, seakan-akan kalah lagi. Kalah. Astagfirullah. Nèka ta' maca kètab, nggak gini. Pada syai', anu, kasih kètab tandhâ, ya, tamagi mangkèn. Wa hadza syahidun lima yaqdumu alaihi ila akhirih. Allahu a'lam. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sabellunna abdhina nyo'ona sapora. Tor terro ngatorana para ajunan sadhâjâ, lagghu' lastarè solat dhuhur pokol 1 WIB, otabâ lèbât sakonè', abdhina bâdâ tamoy dâri Mekka, Syaikhina Syekh Ahmad Amin bin Syaikhina Syekh Sa'duddin Al-Murad. Ghuruna Syekh Taifur, ghuruna Kè Fauzi, ghuruna almarhum Kè Fakhri, Ghuruna Gus Fauzi Mustajab, Kè Fauzi Mustajab, ghuruna Syekh Abdul Wahab Jazuli. Ka'dinto insyaallah lagghu' bhâdhi Rabu ka compo', insyaallah sè adampingin Syekh Toifur, Syekh Ahmad Fauzi Mustajab, Kè Sam'an, sareng sebagian ra-lora jhughân, mungkin Sidi Abdul Wahab jhughân, manabi sempat Rabu jhughân. Dhâddhi, ya, èyatorna longghu, moghâ-moghâ sobhungnga alangan para haji. Ento? Biasana ta' patè abit beliau. Ada, Pak. Oh, èngghi, kèng neng Bhângkalan pas èpakoh neng Bhângkalan sareng ca-kanca. Sabulân ka'dinto full. Sumenep namong èbâghi'in 3 arè 3 malem. Oh, èngghi. Kè Rahim. Kita lagi jahat. Oh, èngghi. Bâdâ laèn, bâdâ laèn. Mè' pola anu, mè' pola kasokan. Dhâddhi, ka'dinto Teggal bâk-rebbhâk dhâggi' manabi Syaikhuna malem Senin ampon ghubâr. Sediain, anu, keluarga Dummangan ka'dinto cè' kecca'an lakar langsung èpapenno nè, anu. Jadwal Kè Fakhri ka'dissa'. Rèng-orèng Kè Fakhri langsung, ta' cokop bâktona nè Bhângkalan. Sabulân ta' cokop. Èngghi, kan ghuruna beliau ka'dinto. Ghuruna mursyid beliau, Syadziliyah. Sadhâjâna thariqah nèka sami, sobung perbedaan. Ka'dinto? Ka'dinto. È ka'dimma, Kè? Oh, korang parèksa. Ghi' tanya'aghi, nah. Kaloppaèn. Kè Barizi maksudnya. Oh, Kè Barizi. Kè Barizi, bhunten dalam masalah perthariqowan laèn. Ka'dinto Kè Toifur, masalah fikih sami-sami morèdda Syaikhina Syekh Ismail Zain. Malem acarèta tentang beliau sareng Syekh Toifur dhân kaulâ. Bahwa rambut sè rabu ka Madinah, rambut Kanjeng Nabi, ka'dinto lastarè ka Kè Toifur, jhâ' nambâ arè, dhân kaulâ tako' ta' sempat mangkèn ka'dinto. Sareng dhân kaulâ ètelpon ka Kè Barizi, Kè Barizi bhunga. Dhân kaulâ mator ka Kèyaè. Sami sareng èpandi'in aèng ès sareng ajunan ka'dinto Kè Barizi. Ma' sanèka? Ko' mèghil dâri Wèra kajâna. Dhâddhi, oke, saka'dinto ngghi. Dhâddhi, insyaallah lagghu', arè Sabtu lagghu'. Insyaallah bhâdhi mèyos pokol 3 WIB, èngghi lebbi sakonè' ta' ponapa. Ka'dinto, bhunten, bhunten. Sanaosa anu ta' kèra èpakalowar, bhunten. Ta' bârâni ajhânjhi, ta' bârâni ajhânjhi. Ka'dinto mandhâr sobhungnga alangan ajunan, èantos compo' sareng, anu, kompolan sè laèn jhughân. فاهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله. فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. Oke. صلى الله عليه طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا. المدينة. مرحبا يا خير داع، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أشرقت شمس الكمال بك يا باهي الجمال. جل من سواك حقا دائما للخير ساق. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. صفوة الباري محمد، درة للكائنات، مدحه بلسم لروحي، مدحه بلسم لروحي، وله يحلو السماع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. عبدك المسكين يرجو فضلك الجم الوفير. عبدك المسكين يرجو فضلك الجم الوفير. فيك قد أحسنت ظني يا بشير، يا نذير، يا بشير، يا نذير. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. يا ولي الحسنات، يا رفيع الدرجات، يا ولي الحسنات، يا رفيع الدرجات، كفر عني الذنوب واغفر عني سيئاتي، واغفر عني سيئاتي. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. يا رسول الله، يا محمد.